Nobar watidi jorao Twimao Wa lung fui jagai kwlaiwi aboni ulo hinke tui kochokma thangnani lama kwrei wngwi panthor sakate lai thangka watidi molo belai derajak moikhutung thaikhung kwlaiwi panthor o patimungno tui administration ni sakao khadulaijak salchi chorilam ni phokiramura amchaidi hokbar khlainai ro Salchi chorilam phokiramura amchayo laithangnai talnai romai belai kebeng mungo kalaijak hokbar khlainai rok amchaini lukurokni koksel samung belai nobar watiyo walung kotormani wa fuicha jagai wacheng bocheng Twimao kalaima ulo Twimani tui kochokna lama kerikha haini bagai hokbar khlainai rokni panthor sakatei tui lai ma tongkha haini bagai ha kwakha manai khwnai derakha tei dal bidal kebeng mungno klaikha derajaknai hokbar khlainai rokni sanmungkha borok o kebeng mungno tui wai administration ni thani koijak fia tabukbo tibani warokno nornani eba kebeng mungno tei bahike fioknai samungo yakrejagya administration ni bkhakte cheri nayani bagai khadolaijak tongko songlukuro কি হইছে আপনার জমি আমরা রাঙ্গাহুনিয়া নদীর ভিতরে আমরা জমিনের লগে বাজার একটা এটা সরকারি লাগাইছে কাটা বাস এই বাজার হনের যে কিছুদিন আগে মাস 2 মাস আগে বড় তুফান হয়েছে তুফানে নদীর ভিতরে পড়ছে এই বাজার তুলতে আছে না আমরা আরো কইছি তারা সরকারের কাছে আবেদন জানাইছি বাজারটা তুলন লেগে তুলছে না বাবু তো এখন তো এই প্লাডে আমরা ক্ষেতের উপরে তখন নদী যেতে গেছে প্রায় ওজনের বাড়িঘরও জল উঠে গেছে সাধারণ প্লাডে এখন এটা যদি এই ড্যামিটারে পরিষ্কার করে না দেয় আমরা তো গরিব মানুষ বাবু আমরা মরছি এটার থেকে আমরা বাচ্চা এটা বাদ খাই এখন এটা না করলে আমরা hokbar khlainai rokni sanmung kha Twimani wacheng rokno rei swkangni haike tui kochok rinani wngthong tei derajak hokbar khlainai rokno nangmani suk chubachu khlaijaknani wngthong hapangni bwkhaktui Bureau Report News Now